Ya teman-teman, pada hari ini saya akan mencoba membersihkan mesin Kijang Super tahun 96. Kondisinya seperti ini, kotor di mana-mana. Udah nggak tahu berapa tahun nggak dibersihin mesinnya. Oke, mudah-mudahan nanti kondisinya menjadi lebih baik. Oke, kita mulai aja bersih-bersihnya. Untuk alatnya saya pakai ini aja, produk dari Nanotech. Ini non endorse, saya beli sendiri. Ultimate degreaser sama back to black dressing. Oke, sudah siap. Mari kita mulai. Pertama-tama kita tutup dulu bagian kelistrikan yang terbuka. Di sini ada aki sama koil. Daripada nanti konslet, mendingan tutup aja. Kita cari aman ya. Udah. Oke. Selanjutnya kita semprot pakai air bersih. Secukupnya aja, nggak usah banyak-banyak. Selanjutnya kita aplikasikan Ultimate Degreaser. Kemudian kita sikat.
Kalau dirasa kurang bisa ditambahkan lagi degreasernya biar mantap. Banyak sudut-sudut yang tidak terjangkau ternyata. Aduh, susah.
Setelah dirasa cukup, dibilas dengan air bersih lagi. Mudah-mudahan bersih ya. Sepertinya udah selesai nih. Oke, saatnya kita mengeringkan. Keringkan dengan menggunakan kanebo aja lah. Seharusnya sih bagusnya kita punya blower. Kalau pakai blower lebih enak ini ngeringinnya. Beres. Setelah selesai kita angin-anginkan dulu biar agak kering. Langkah selanjutnya nanti saya akan kasih dressing. Supaya makin cakep mesinnya. Oke, lanjut. Selanjutnya kita semprotkan ini ke microfiber. Cukup, kemudian kita usapkan ke bagian-bagian yang berwarna hitam.
back to black ini akan memberikan efek yang tampak seperti bersih. Lihat aja nanti kalau gitu. Selesai, kita tunggu beberapa saat untuk nanti kita lap lagi. Langkah selanjutnya, langkah terakhir, pengeringan dressing tadi dengan menggunakan microfiber yang baru, yang masih kering, bukan yang baru, yang masih kering. Dilap-lap aja. Beres. Keseluruhan prosesnya hanya membutuhkan waktu sekitar 2 jam. Ya, yang penting hasilnya memuaskan.
Terima kasih sudah menyaksikan dan sampai jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.